sonke ngepanyazo nesikhuphe ngexilongo lokugqibela kubaleka ulila ixilongo bavuke abafileyo bengonakanakala senziwe ngakumbi ke thina kuba kumele okubonakalayo ukwambatha ukungonakali nokufayo ukwambatha ukungafi xa ke okubonakalayo kuthe kwambatha ukungonakali nokufayo kwambatha ukungafi yakwandula ukwenzeka ilizwi elibhaliweyo lokuthi ukufa kufincelwe eloyisweni luphina ke kufa ulwamvila lakho luphina adesi uloyiso lwakho ulwamvila lokufa kaloku sisono amandla kwisono ngumthetho makubonakale kuThixo osinikayo uloyiso olo ngaye uYesu inkosi yethu. Ngoko ke bathanda inani ningabi nakusukuma nihlale niphuphuma umsebenzi wenkosi nisazi nje ukubulaleka kwenu akunambathi enkosini inhliziyo yenu mayingakhathazeki kholwani kuThixo nikholwe nakum endlwini kaBawo zininzi indawo zokuhlala ukuba bekungenjalo ngendawo ixelelayo ndiyemka ndiyonilungiselela indawo ukuba ke ndimkile nawe nilungiselela indawo ndiyakubuya ndize ndinamkelele kum ngokwam ukuze apho ndikhoyo mna nani nibe lapho nabona izulu elitsha nomhlaba omtsha kuba lokuqala izulu nowokuqala umhlaba kudlule nolwandle lungasekho ndaza mna Yohane ndawubona umzongwela iJerusalem entsha usihla uvela emazulwini uphuma kuThixo uhonjisiwe njengomtshakazi elungiselelwe eyakhe indoda ndeva ilizwi elikhulu lisithi yabona umqubano kaThixo ewe unabantu yaye uyakuhlala nabo emqubeni abe nguThixo wabo bona babe ngabantu bakhe azusule uThixo zonke inyembezi emehlweni abo ingabisaba ukufa nakukhala nasijwili nantlungu kuba ezokuqala zigqithile bazawawo uhleli etroneni athi kum uyabona izinto ndizenza ntsha athi kum ngokuba ngamazwi anyaniso athembekileyo thina ke ngokwedinga lakhe silindele amatsha amazulu nomtsha umhlaba apho kumi khona ubulungisa zinanda ngoku singabantwana bakaThixo akukabonakali ke into esabhayiyo kodwa siyazi xa athe wabonakala thina siyakufana naye ngokuba siyakumbona njengoko anjalo ndigqiba kwelithi ke iintlungu zakalunje azinakufaniswa nobuqaqawuli obu busenza kutyhilwa kuthi tshini senifikile inkosi mayinisekelele